Kono lau ai kospeli amatiu wahe ulaki. Ka kospeli hono tohi amatiu wahe ulaki. Ko e tohi hohoko eni o sisu kalaisi. Aia koe hako o te vita, moi hako o e palahame. Koe hako e palahame a aisake. Pe koe hako aisake a se kope. Pe koe hako se kope a siuta. Mohono foto te hina. Pe koe hako siuta a felesi mo sala. Aia koe na fae a tema. Pe koe hako o felesi a esilome. Pe koe hako esilome a alame. Pe koe hako o alame a aminatape. Pe koe hako o aminatape a nasoni. Pe koe hako o nasoni a salemone. Pe koe hako o salemone a poasi. Aia koe ne fae a le hapi. Pe koe hako o poasi a opeti. Aia koe ne fae a lute. Pe koe hako o peti a sese. Pe koe hako o sese a te vita koe tui. Koe hako o te vita a Solomone. Aia koe ne fae ai fefine na nonofo mo ulaia. Pe koe hako o Solomone a Lehopoame. Pe koe hako o Lehopoame a Apaia. Pe koe hako o Apaia a Asa. Pe koe hako o Asa a Siosafete. Pe koe hako o Siosafate a Siolame. Pe koe hako o Siolame a Usaia. Pe koe hako o Usaia a Siotame. Pe koe hako o Siotame a Ahasi. Pe koe hako o Hezekia a Manase. Pe koe hako o Manase a Amone. Pe koe hako o Amone a Siosaia. Pe koe hako o Siosaia a Siokonaia. Mohono ka inga. Koe kuonga ia o fetuku ki Papilone. Pe hiri a fetuku ki Papilone. Pe ai hako o Sekonaia. Ko saletiri. Pe koe hako o saletiri a Selui Pepeli. Pe koe hako o Selui Pepeli a Apaiuta. Pe koe hako o Apaiuta a Ilaiakimi. Pe koe hako o Ilaiakimi a Esoa. Pe koe hako o Esoa a Setoki. Pe koe hako o Setoki a Akemi. Pe koe hako o Akemi a Ilaiuti. Pe koe hako o Ilaiuti a Eliesa. Pe koe hako o Eliesa a Matani. Pe hako o Matani a Sekope. Pe koe hako o Sekope a Siosefa. Aia koe husipaniti o mele. Koe fae a Sisu. Aia kui ko kalaisi. Ko ia koe lau e ngahi tau tangata a mea e palahami ke te vita. Koe tau tangata e hongo fulu maa whaa. Pe mea te vita ki he fetuku ki Papilone. Koe tau tangata e hongo fulu maa whaa. Pea me he fetuku ki Papilone o au ki a kalaisi. Koe tau tangata e hongo fulu maa whaa. Koe anga eni o i tupu a Sisu kalaisi. Kua poloi e ne whae ko mele ke Siosefa. Ka ihe te eki ke na nono fo. Na e haa kua wheitama ia ke lau maali e maoni oni. Pea ke Siosefa ko hon hoa. Neongo ko tangata tau hi tutu uni. Kai nai kai tene loto ke whaka ilo ia. Ka nane pehe ke tukuange whakafufu pe. Pea lono tonga e ne fifiri ki ngai meani. Ilo ange na e haa kia te ia haa angelo a eiki ihe misi. One pehe. E Siosefa hako o te vita. Owana ke te teki ke omi a mele ko ho waifi. He ko ia kua ne tuitu ia ai. Ok me he lau maali e maonioni. Pea tene alo iha tama. Pea tene whakahingoa ko Sisu. He ko ia tene whakamo ui hono kakai. Me nau ngahi angahala. Pea nai whai eni ko toa pe.
Koe ui ke whamaoni, ke mea nai wholafola aki, he eiki, i e palau whita o pehe. Wakai, e whaitama e tau po au, pe tene alo i hatama, pe te nau whakahingoa ia ko Immanuela. Aia ko hono uhi ngā, o kuia teki tau tolu, ai o tua. Pe kua o whaase o sefa me he ene mohe. Nā ne whai o hange koe whikawa angelo. Ai eiki kia te ia. O ne omi a hono wai whi. Pēnei kai tene whi loaki, kai aua kene alo i ai tama. Pēnā ne whakahingoa ia. Ko si isu. Amen.